Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. Бисмиллахиррахманиррахим. Аллахты сүю. Адам һәм адам баласы Аллахты сүйсе жаратты. Жан менен адам баласын сүйуге өзін жаратты. Аллахты сүйгім, нұр өпкем, әр сәтім татып мың күнге Аллахты сүйгін жүрекпен адамды сүймеу мүмкін бе? Адамды сүйгім жүрекпен әр сәтім татып мың күнге адамды сүйгін жүрекпен қазақты сүймеу мүмкін бе? Я Аллах десем жарқылдап, жүрегім нұрға толады, Аллалы құлдың артында бір іздеушісі болады. Аллах деп өткен Абай да, Аллах деп өткен Шәкәрім, солардың тоңған арайға жүземін әппақ шәһәрін. Жүземін әппақ шәһәрда иманнан, нұрдан қашалған солардай нұрын шашарда, нәпсіден аулақ қашалған көкірек көзін ашалған. Я Аллах десем жарқылдап, жүрегім нұрға толады, Аллалы құлдың, иманды құлдың қашанда бір іздеушісі болады. Пайғамбарға берілгені уақи хақ, шындыққа ылғи қылыш қанжар кезелді. Саған жетпей жататыны ақиқат, ақиқатқа жетпегеннің өзі өлді. Ақиқатқа жетпегеннің сөзі өлді. Өтірікті өбістіргені үшін де пайғамбардың ертеді сөз елді дүбір толы дүниенің үстінде. Дүбір толы дүниенің үстінде пайғамбардың сөзі қалар мәңгі боп, хақ еместің халайын алып міскінге өз арына өзі шабар әңгі боп. Дүбір толы дүниенің үстінен пайғамбардың сөзі жетер мәңгіге. Уа Мұхаммед, пайғамбарым, асқақ сенің есімің. Мен өзіңе жырарнадым, тілеп хақтан кешірім. Шапағатың бізге болсын, уа Алланың елшісі. Көңілдердің көктемісің, жүректердің емшісі. Күллі ғалам жаратылды сенің ғасыл нұрыңнан. Нұр үстіне нұр болсын деп жарық шаштым жырымнан. Тектілік пен тазалықтың тұғырысың, төрісің, нәбилердің ең соңғысы пайғамбарлар мөрісің. Адамзаттың асыл тәжі, тура жолдың бағдары, уа Хабибім, сен ғанасың екі дүние сардары. Тәлім берген тағылымды Құдай сөзі Құраннан, адамзатты айықтырған надандықтай мұнардан. Сен ғанасың досы түгіл сүйінетін дұшпаны.
сені бір рет көрген жанның басылмайтын құштары. Сен ғанасың барлық жанды сағындырған, сүйдірген. Пәруанадай қанаттарын от жалынға күйдірген. Бақыт та бар сенің ғана жүргенді жүрген жандар жолыңмен. Махшар күні Кәусәр суын ішкізе көр қолыңмен. Уа Мұхаммед пайғамбарым, арта берсін құрметің, сансыз сәлем салауатын саған жолдар үмбетің. Сен жоқсың, бәрі де бар жер бетінде. Сезім бар сіңгір көкті тербетуге. Ақ үйлер ақша бұлтпен таласуды, сәбилер ертеректеу ержетуді. Сен жоқсың, көпіру бар мәнсіз мәнді. Жүрек шерлі бүгінде жансыз дауыл. Қанша арманның қанаты қақ бөлінді, қанша үміттің сыңары жарсыз қалды. Сәт сағаттар соғылды тасқа барып, үзілген есігінде бос қамалып, баланды ауыштыққа сезім талдық, сұлулыққа баланды масқаралық. Жылау ма, жұбану ма, күлісу ме, баларасы сыңсыйды күлішінде. Арнамақ адамзатқа ол ғұмырын, ал менің бал ғұмырым кім ішінде? Сен жоқсың, бұлттар бар бөз оранған, мың сұрақ алақанын жазады алдан. Көшелер өкшелеген бірін бірі, күрсінген, күңіренген, тазаланған. Өзге өмір өзгермеген тек құбылам, күңіренсем дәруіштей көп мұңынан. Сен жоқсың, ей Мұхаммед сағынышым, бәрі де сендік мейірім жоқтығың.